I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. ja sealt sügishommikut teile , minu jaoks on täna laupäev , terve nädalavahetus ma plaanin kodune olla , et siis ma mõtlesingi , et ma teeks siukse mõnusa sügispäeva endal täna . ja mul on päris palju asju to do list'is , mis ma olen edasi lükanud , sest me olime reisil või ma olin Paides või mis iganes , et nüüd lõpuks ma olen nädalavahetusel siin ja me saame sügiseks ette valmistuda natukene . kindlasti ma tahan täna kõik rõduasjad kokku pakkida , surnud taimed välja viia , siis mul on rõdul mingid taimed , mis vajavad sissetoomist ja lihtsalt sellega natukene askeldada täna . Siis mul on mõningad üksikud sügiskaunistused , mis ma tahaks välja panna , mingid valged kõrvitsad ja asjad . ja sellega seoses ma tahaks ka kiiresti käia depos , sest mul on nagunii vaja suuri prügikotte , kuhu sisse panna need rõdu diivanipadjad . mulle alati meeldib need nagu ära kiletada , ma ei tea , ma olen siukene nagu friik , et ma ei suuda neid jätta nagu lume kätte . kuigi ma näen , et naabrid kõik jätavad , aga ma ei tea , ma alati panen oma need rõdu mööbliasjad ära , et siis ma ostaks neid prügikotte . ja siis mul töökaaslane ütles , et depos peaks olema ka mingeid Halloweeni sügisasju , nii et ma loodan täiega , kuigi ma olen üliskeptiline . nii et ma väga ei looda , aga ma lähen vaatan seda ka kindlasti täna . siis ma tahtsin paari retsepti proovida , mingeid sügisesi asju , võib-olla küpsetada midagi . Ma leidsin ühe hästi lihtsa banaanisaia või leiva , ma ei tea , banaanisaia retsepti ja ma tahaks seda proovida , et siukene mõnus sügisene vibe oleks ja küünlaid põletada ja lihtsalt puhata , olla kodune , nautida seda sügisest hooaega , aga samas saada ikkagi mingeid praktilisi asju ka tehtud . aga igal juhul mul on olnud selline natukene teistsugune nädal , sest et kohe , kui ma reisilt tulin , reaalselt päev hiljem ma läksin sünnimärgi eemaldusele ja mulle eemaldati üks sünnimärk kõhu pealt , mis siis iga-aastases kontrollis tuli tagasi , et see on ohtlik , sest see oli nagu kahetooniline , üks pisikene ja siis tagumiku pealt ka. Või nagu sellega oli hästi naljakas lugu , sest et mul on alati olnud siukene pisike sünnimärk täpselt nagu kahe kannika vahel . väga siuke koht , mida nagu enamus inimesed ei näe , onju . kui ma iga-aastases kontrollis käin , siis need arstid alati küsivad ka , et nagu , kas on veel kuskil midagi , mis sa soovid näidata ja siis ma olen alati nagu siuke awkward , noh , ma ei tea , imelik mingi tagumiku kannikaid nagu lahti tõmmata , et mingi aa , siin on ka üks , nii et ma olen selle nagu alati jätnud mainimata . ja siis seekord , kui ma läksin nüüd kirurgi juurde juba , siis ta küsis mult , üks väga äge noor naiskirurg oli seal Medita kliinikus Tallinnas ja siis ma mõtlesin , et okei , et now or never nagu , et kui ma olen mingi ägeda naiskirurgi juures , nagu talle ma võin ikka mainida , vaata . siis ma mainisin talle , siis ta mingi jaa , okei , davai , lõikame selle ka ära nagu selle kannika vahelt , sest ta oli nagu natuke eemalulatuv ja lihtsalt siukse koha peal , kus nagu aluspesu mingi liigutad seal täiega ja lihtsalt mingi raseerides ja niimoodi , see on nagu ei ole võib-olla parim koht , kus olla sünnimärgil , eriti kui ta on tsipa eemal ulatuv . ja siis päev peale reisi ma läksin siis sinna opile nii-öelda , kohalik tuimestus väikse süstiga , et sa ei jää nagu magama ega midagi . ja siis mingi 15 minutiga mõlemad lõigati ära , aga alguses mingi meeskirurg tuli mulle vastu . siis ma juba olin mingi , et nagu ei ole võimalik , kus see naine on , vaata ma pidin selle naise juurde tulema . tegelikult see oli mingi abiline seal opiruumis , aga põhimõtteliselt ma pidin talle ka ütlema , et üks on kõhu peal ja üks on kahe kannika vahel . siis ta mingi , et jäta kittel tagant lahti , mine kõhuli sinna . siis ma olin lihtsalt oma palja tagumikuga seal mingi opilaual nagu oh . ja siis see õde tuleb nagu , võtab mingid tangid , tõmbab kannikad lahku , siis ma lihtsalt laman seal , mõtlen nagu mingi , sellepärast ma ei rääkinudki kellelegi sellest . sa panid mingi vati sinna nagu vahele , nagu hambaarst paneb siia igemi juurde , et hoida seda nagu lahus . Anyway , suures plaanis ma arvan , neil on jumala suva , ma usun , nad näevad igasugustes kohtades sünnimärke , aga endal mul oli nii awkward , aga nüüd see on ära lõigatud igal juhul ja see paranemisprotsess oligi , et esimene nädal ma ei tohtinud üldse teha trenni , mis on olnud üliraske nüüd , et ongi , ma pole nagu puhkuse ajal ma ei teinud trenni ja nüüd full nädal veel peale puhkust , kuigi ma olen mega motiveeritud tagasi minema , aga jah , ma ei ole saanud . nüüd järgmine nädal ma saan alustada jälle vaikselt mingisuguse kardioga , natukene kergeid raskusi lisada , siis ülejärgmine nädal ma võisin nagu taastada siukest full raskete raskustega treenimist , mis on nagu suht tüütu . siis mingi nädal peale seda , nüüd paar päeva tagasi ma käisin siit eemaldamas laseriga sünnimärki ja tegelikult ma olin ta juba eemaldanud eelmine aasta Confidos , ühe siit ja ühe siit . pisikesed siuksed eemalulatuvad olid mul näos , lihtsalt kuidagi enne oma 30. sünnat ma mõtlesin , et
mida ma tahaks nagu teha, mida ma tahaks muuta. Ja kuidagi see oli asi nagu, mis mind veits häiris mõne pildi peal. Plus mingi siia nagu kasvasid karvad vahepeal ja sõike nagu savis on osa meist, aga teises küljest nagu natuke häiris, et siis ma mõtlesin, et okei, et ma lõikan need ära. Aga siia peale lõikust ikkagi jäi mingi pisike äär, et see ei tulnud full nagu laseriga ära, nii et nüüd põhimõtteliselt aasta hiljem ma läksin uuesti tagasi ja me lõikasime ära, et see muidu see äär võiks olla nagu ohtlik lihtsalt, kuna sellega on juba surgitud seal. Et nüüd laseriga tehti väikene siukene jälle kohalik tuimestus. Laser nagu põletab selle koha ära ja null lõmblus tehti siia. Lihtsalt ongi nagu siukene kärn on jäänud siia ja põhimõtteliselt nädal aega hiljem ma juba võisin trenni minna, et ei soovitatud hullult mingi higistada või mingi sauna ei tohi, aga tavatrenni nagu võib teha, et selle laseriga on ikka palju lihtsam. Ma loodan, et nüüd järgmise nädala lõpuks on see saaga möödas nende sünnimärkidega. Kindlasti käige kontrollis, kui vähegi võimalik, et perearstilt peaks saama saatekirja, kui teil on mingisugune uus või mingisugune eemalulatuv või mingi imeliku värviga sünnimärk. Või siis, kui te lihtsalt tahate kontrollis käia, siis mina käisin Confidas. Kui mingisugused vähiohud on seal lõpuks, siis nagu parem käia, kui hiljem kahetseda. Nii et jah, see on olnud minu viimane nädal siin, lihtsalt põhimõtteliselt kodus olen olnud. Ma olen hullult tervislikult üritanud toituda, siis plus naalaga käinud pikematel tiirudel, et nagu natuke on ennast liigutanud, aga ikkagi. Ma olen nii elevi, et järgmine nädal saada tagasi trennilainele. Anyway, ma olen juba nii pikalt labisend, aga ma arvan, et alustame päeva mingi mõnusa kohviga. Ma proovin teha Halloweeni nende jääkujukestega jääkohvi endale, siis ma naudin selle ära ja siis ma lähen naalaga jalutama. Ja peale seda siis ilmselt juba Teppossa ja toidupoodi ja siis hakkan rõdu laskeldama. Et vaatame, kuidas päev kulgeb. Ma loodan, et teil on ka mõnus ja hubane sügispäev tulemas. Rõdu praegu, see katte on tuules suht maha tulnud, aga jep, mitte midagi erilist, põhimõtteliselt ma lükkasin mingi aeg need tugitoolid siit kokku, vaip on üldjuhul seal varju all ja ma ei tea, kuidas teie on, aga minu arust rõdu mööbel tundub nii räppana, siis see on kohe kõues, et ilma katteta ma arvan, ma ei suudakski siin istuda nagu, ma ei tea, et nagu teiste inimeste juures ma ei mõtle nii, aga lihtsalt enda kodus muidugi nagu, ma ei tea, ma olen mingi kiiks, et tavaliselt nagu rõdu tundub kaugelt nii glamuurne asi, aga reaalselt tundub mingi räppane ja
ma ei tea, mingid sitikad on vahepeal seal patjade peal ja ma ei tea. Mul on see kate nagu elupäästi olnud, kuigi see juba mingi rebeneb ja whatever. Aga ma ostsin need mega suured Teppo prügikottid. Ma panen kõik need valged padjad siis prügikottidesse. Ma loodan, et nad mahuvad. Samamoodi siis need vaibad ja pleedid ja ma viin need konkusse. Siis need tugitooli ja diivani alused pluss see laud. Ma lihtsalt jätan need siia kuhugi nurka ilmselt. Lihtsalt selle musta kate alla kuidagi kompaktselt. Need kaks taime peaksid juba ammu olema toas. Ma olen nad natukene hüljanud siin. Ma arvan, et neil on ammu juba külm. Aga ma täna vaatan nad üle, panen neile väetist natukene ja toon nad tuppa, et siis nad saavad loodetavasti ülejäänud sügise soojas olla. See nagu on hästi vastupidav taim, et teda nagu ei mõjuta miski, aga see on kogu aeg eri värvi. Mitte miski talle ei sobi, nii et ma arvan, et tal on praegu toas parem. Ja siis muidugi need kaks isenesest need kõrelised siin, ma ei tea, kas nad on surnud, vist on kuivand ja surnud, ma ei tea, aga nagu samas välimuselt on cool, sükkes sügisene. Ja isegi see siin, mis on täiesti nagu, sorry, ma tapsin seda lihtsalt. Ja et isegi tema on tegelikult sükkes sügise vaibiga, et ma ei tea, kas visata nad kohe välja. Samas nagu parem, mis saada kaelast ära ja siis need alused ka panna sinna katte alla lihtsalt talveks. Ja ühest küllest sükkene äge sügisena vaib. Teisest küllest, kui ma seda ei tea täna, siis ma pean seda tegema paari nädala pärast, mida ma kindlasti ei viitsi. Nii et ja teeme kiirelt selle ära, saab selle kaelast, saab järgmiste asjade juurde liikuda. Nagu oli arvata, siis null normaalset sükkest sisustas asja Teppos, nagu ma lootsin. Vähemalt ma sain need oma prügikotid ja eelmine aasta meil olid just mingi 100-liitrised või 200-liitrised, aga ma mäletan, et need rudupadjad ei mahtunud sinna sisse eelmine aasta, siis ma pidin kaks kotti lõikama kuidagi ja panema nagu ühe padja ümber, et hulmessamine oli. Ja siis see aasta ma nägin Teppos neid 350-liitriseid ja idekad nagu lihtsalt life-changing võrreldes sellega, mis ma eelmine aasta pidin tegema. Ma lihtsalt kloppisin oma padjad puhtaks, libisin nad sinna suurte prügikottide sisse ja konkus ära ja nagu kõik küljed olid kaetud. Isegi kõige suuremad padjad mahtusid sinna ära, nagu selles mõttes oli ikkagi mega. Ja ma käisin käpäga poes ja muidugi metsas jalutamas nalaga, nagu te nägite, nii ilus hooaeg on lihtsalt. Täpselt sellised kaunid sügislehed hakkavad juba tulema, et ma väga soovitan teil ka nädalavahetuselt käia vaadata looduses, sest et nagu varsti on möödas, praegu on nii kaunis ja siuke mõnus aastaeg ja täna oli üle pikka aega päikseline ilm, nii et väga vedas. Aga mul tuli idee poes, kui ma toidu asjade järgi läksin, et prooviks teha püreesuppi, mis ma eelmine sügis nagu korduvalt tegin. Põhimõtteliselt ma panengi keema natukene kõrvitsat, kartulit ja porgandit, lisan natukene sulatatud juustu, kaks puljongi kuubikut, peale krutoonid, mul on eelmisest aastast kõrvitsa seemneid ja mingisugune kanafile siing tükeldatud, võib ka näiteks peekonit panna või midagi. Aga siuke mõnus, toitev, maitsev soe lõunasöök meile, enne kui ma hakkan tööd tegema, nii et ma loodan, et see tuleb sama maitsev kui eelmine aasta oli. Igal juhul ma ostsin siukse mahe kõrvitsa, sest ma ei tahtnud mingit suurt kõrvitsa, et ma tean, et see jääks mul järgi. Et see oli küll kallim, aga ma ei tahtnud jah raisku lasta, nii et kõigepealt see. Siis ma panen ühe siukse suht suure porgandi või kaks pisemat võite panna. Ma panen mingi kolm väikest kartulit, et see peaks ikkagi kõrvitsane supp olema, aga natukene lisamaitseks kartulit. Ilmselt mingi supilusika täis, seda röstitud kana, aga merevaikuse röstitud kana maitse on nii hea. Mul on mingi pool seda alles, et ma ei tea, kas ma tervet seda ära panen, aga
ma vaatan jooksvalt. Ja ma praen meile mõlemale 4 viilu kanafile sinki, kõik on väiksed koobikud suksed. Eelmisest aastast mul on veel krutoonid ja kõrvitsa seemned. Tegelikult neid ei ole üldse vaja ja krutoone võite teha ise ka ahjus, lihtsalt teete väiksed koobikud saiast ja röstite kuumal koomusel, kuni nad on krõbedad. Aga lihtsalt kuna mul on olemas, siis ma kasutan need ära. Ja ma keedan mingi, ma arvan, mingi 15 minutit, kuniks kõik on pehme. Püreestan segan asjad sisse, ongi kõik hästi lihtne kiire. Ja siis mu plaan on natukene teha tööd. Ma pean tegema mingid koostööklipid about you'le. See peaks minema küll kiirelt. Siis ma tahan endale teha paar TikToki unboxing videot ja siis editida natukene. Et siukene natukene tegus on pärast luna. Ja siis õhtuks ma tahaks kipsetada banaani leiba. Aga anyway, hakkame praegu suppi tegema. Give up the air of perfection. Trust the simple ways and let it go. Minimaalne teko, mis mul on sügis asju, on need plastikust kõrvitsad, mis on AliExpressis tellitud eelmine aasta. Ma üritan leida linki, kui te soovite ka. Siis siin köögilaua peal on meil selline mingi pärg või mis iganes õlekõrrad. Selle ma tellisin Sheenist, see oli eelmises haul videos ka ja ma arvasin, et see on võibolla liiga suvine. Aga nende väikeste kõrvitsatega tundub tegelikult okei, ma ei tea, mulle isegi meeldib. Kolmandaks on siin telekaloa peal need lilled, siin on praegu kaks komplekti, ma tellisin ühe väikse kolmanda ka. Need on Sheenist ja päris armas on isegi, et algus tundusid nagu hullult väiksed, aga tegelikult kõdegi nunnu istub ja mulle meeldivad need värvid. Sükene sügisene värvikomba minu arust. Ei jälle üks kõrvits ja põhimõtteliselt on kivsio. Põhimõtteliselt need olidki kõik kaunistused, mis mul on ja kuna mingi kuue pärast juba Let's Be Real ma panen jõuluasjad üles, nii et mul ei ole mõtet mingi megalt osta ka. Kui ma saaks, siis ma ostaks veel mingi ilusa neutraalse suure pärja meie välisuksele sisse poole, kus mul tavaliselt on jõulupärg talvel. Ja siis ma ostaks mingid erinevaid köögirätikuid äkki, mingid siukseid beežikad pruunikaid kõrvitsatega, aga
praegu ma ei hakanud nagu tellima neid, et võib-olla järgmine aasta, ma ei tea. Aga ma tahtsin teile rääkida, kuna ma nüüd editsin ja tegin natuke mingid koostöö asju, siis mul on oma jagu infot ja asju kogunenud. Esimeseks mulle tulid täna Darmati uued brillid ja mul on neilt juba varem kahed päiksebrillid, Serenad ja Vulkanid, mis on mõlemad nagu mega ilusad, mega klassikalised, täiega kvaliteetsed. Ja nüüd ma valisin nende valikust sellised Moneta omad, need on ka uuest kollektsioonist, tulid sellises nahkpouches ja mega sellised klassikalised, et põhimõtteliselt võib kanda nagu aastaringselt, kui on sellised päikselisemaid ilmasid ka sügisel ja talvel vahepeal, siis ta on sükene neutraalne, mitte liiga suvine, aga suvel ma kandsin ka hästi palju musti päikseprille, nii et minu arust üli šefid, üli ägedad. Ja koodiga Karim15 saate alati Darmati lehel siis soodustust. Siis teine asi, mis ma tahtsin teile rääkida, on Elsa V Q-taine segudes. Teate, ma võtan nende Q-taine segusid iga päev, see aitab seedimisele kaasa, mao ja üldse kõhu tervisele kaasa hästi palju, millega on seotud siis väga palju ülejäänud meie tervisest ka, et hästi oluline on minu üks kõhu tervis ja ma võtan neid Q-taine segusid iga hommik. Ma panen kõik need linkid descriptionisse ka nende brillid omad, Q-taine segu omad ja seal mul on ka sooduskood Karim15, kui te tahate ka neid proovida. Aga igal juhul Elsa Vill tuli välja ka sellene app, kus on üli hea trackida siis oma vee tarbimist, üleüldist nagu kõhu ja puhitus enesetunnet ja oma väljaheidet igapäevaselt. Igal juhul neil on sellene app. Siin on esiteks kalender üleval, et ma põhimõtteliselt läbi Facebooki sain nagu sisse logida ja mulle tekis konto. Siis siin ongi, ma saan trackida igapäevaselt siis oma väljaheidet, vee tarbimist ja üleüldist kõhutunnet. Mingid erinevad huvitavad blogiartiklid on siin, et üli hea võimalus näiteks, kui teil on seedimisega probleeme, panna igapäevaselt kirja, näiteks vajutame siia, et ma täna tahan midagi lisada ja ma tahan väljaheidet lisada. Siin on reaalselt nagu suht gross, aga sa saad valida nagu pildi järgi, mjuka su väljaheide on, et kas sul on mingi hullult kõht kinni, kas sul on täiesti kõht lahti. Näiteks oletame, sa ei käinud üldse vetsus ja siis sul on hiljem mingisugune statistika, näiteks arstil öelda või kellel iganes, et ma pole mingi 7 päeva jooksul vetsus käinud või et mul on mingi 6 päeva olnud kõht lahti. Hullult hea ja tähtis siukene info tegelt, kui sul on probleeme seedimisega ja samamoodi, kui sul on probleeme vee tarbimisega, siis sa saad iga veeklaasi siia niimoodi kirja panna. Või siis ära võtta. Ja päeval lõpus üldjuhul mulle meeldib panna, et miuke oli see mu tunne täna. Ja siin on ka, et kas all good, ma ei käinud vetsus, mul oli kõht lahti, mul oli bloating, kui puhitus kõhus on ju, mul olid mingid krambid, isegi kaasid. Kõike saan nagu panna ja hiljem saan nagu nii hea statistika välja võtta. Ja kolmas asi, mis ma tahtsin rääkida, on see, et Luminescence Collectionsil tuleb uus launch. Ma panen selle täpsel launch kuupäeva ja kella ja siia, aga ma arvan, et see on 15. oktoobril kell 11. Ma võin eksida, aga igal juhul tuleb restock roosale cheetahile, mis oli nagu üks läbi aegade populaarsemaid komplekte. Täpselt samasugune roosa cheetahi full komplekt tuleb välja ja siis tuleb veel restock panteerale, mis oli see musta värvi veits nagu pantri mustriline. Jällegi täpselt sama, mis eelmine kord, aga nüüd on veel kolmas asi seal juures. Tuleb välja ka pikkade käistega pikk pusa. Ma ei tea, kui te mäletate, Luminescencesil oli üks aasta selline black pikkade käistega pusa. See tuli samal launchil välja, kui tuli välja roosa cheetah ja see panteera tuleb siis teise mustriga lihtsalt. Aga see pusa oli ka hullult populaarne ja mõnus, sest et paljudele ei meeldi crop topid, paljudele ei meeldi isegi sportrinnakate nagu väel käia või nendesse investeerida nii palju, et pusa on sellene mõnus soe kattev asi ja ma käin siia nii täiega selle Luminescence musta hoodiga, mis oli see vanem. Nii et kui te olete varem ilma jäänud panteerast või roosast cheetahist või tahaksite seda uut pusa osta, siis 15. oktober peaks vist olema see launch. Sooduskoodiga Karin10 on alati Luminescence lehel soodustus. Sain vist kõik uudised teile räägitud, oma koostööpartnerite omad, mis mul olid aja jooksul kogunenud ja ma tahtsin teile täiega ammu juba rääkida, aga kuidagi mul alati ununeb. Ja nüüd me tellisime sushit sassiga, sest ma lõunal tegin soolast süüa ja ma ei ole meeletu nagu kokkamise fänn. Te teate seda, ma tean seda. Nii et ma mõtlesin, et soolaseks toiduks nädalavahetusel õhtul tellime sushit. Natukene poputan ennast, sest ma olen terve nädal nii tervislikult söönud. Ja siis ma teen banaani leiba meile. Banaani sai ja kumb see on? Ma ei tea, igal juhul banaani. Banaani leib vist öeldakse, kuigi see on magus sai. Aga Johandral, JL Fit Foodil, on Instagramis mingine ülilihtne mõnus retsept. Ma panen selle retsepti siia descriptionisse ka. Ja ma ostsin üks päev Rimist mingi 4 euriga selle leiva vormi. Nii et ma olen elevil, ma loodan, et ma saan hakkama. Fingers crossed, seal oli suht vähe koostisosi. Ja ma olen endast parima. Ja hiljem siis teeme koos taste testi. Find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now.
kaks oma leitan. Tastes time. Näeb välja mega hea. 35 minutit oli ahjus täpselt nagu retsept. Ma tegin kõik õigesti ja ma loodan, et see maitsib ka hästi. We will see shortly. Päris hea, seda mahlana. I'll be damned. I'll be damned. Ma tahtsin teile näidata veel õhtu lõpetuseks ja ma hakkan kohe lugema. Ma alustan järgmise raamatuga. Ma alustan Colleen Hooveri Ugly Love'iga. Ma olen nii kaua oodanud seda raamatut. Ja nüüd esmaspäeval ma tegin mingi mega suure tellimuse. See on ainult pool sellest. Aga ingliskeelsete raamatutega on see, et nad on soodsamad kui eestikeelsed. Nii et esmaspäeval ma sain nad kõik mingi, ma arvan, mingi 6 euriga midagi sükkest nagu mega hea save. Ja see Ugly Love on üks väga soovitatud raamat, nii et ma hakkan sellest lugema. Aga ma tellisingi 5 Colleen Hooveri raamatut. Siin oli veel eraldiseisev siis November 9, siis eraldiseisev Confess ja tal on üks sari, mis koosneb 3 raamatust. See esimene on vist Maybe Someday, siis teine on Maybe Not ja 3. on Maybe Now. Ja Maybe Not ei olnud seal müügil praegu, aga ma saan selle kuskilt Book Depositorist või kuskilt välismaalehelt tellida ilmselt. Ja ma mõtlesin, et lihtsalt kuna oli esmaspäev, et ma võtan need 2 siis vähemalt juba ära. Ja siis siukene autor nagu Emily Henry on ka hästi soovitatud, tal on mega palju raamatuid raamatus ja pollas mõlemas. Aga üks väga populaarne on Book Lovers, mis ka TikTokis väga tiirleb ja soovitatakse. Ja People We Meet on Vacation. Nii et mul on väga palju raamatuid ja tuleb veel. I'm crazy. Täna ma alustan seda. Ma lugesin selle Evelyn Hugo oma muideks läbi ja mulle väga meeldis. Ma väga soovitan ja see Evelyn Hugo oma tuli just eesti keelsena ka Apollosse. Nii et jah, väga soovitan, kui soovite lugeda midagi huvitavat ja sellist armastuslugusid. I can feel all the fire rising. I'll handle with care. We will honor this tender space, giving time to let go. Peace comes as we pause.